Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫул-йӗр фончӗн пурлӑхӗпе нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӑрӑхӗнчи ҫулсене юсасси, Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программа Чӑваш Енре мӗнле майпа пурнӑҫланассине сӳтсе яврӗҫ. Кун йӗркинче пурӗ 29 ыйту. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвне пуҫличчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Общество палатин культура комитетӗнчен ярса панӑ ҫырупа паллаштарчӗ. Ӑна Николай Дроздов ҫырнӑ. Вӑл 2015 ҫулхи Арктика экспедици ӑнӑҫлӑ вӗҫленни ҫинчен хыпарланӑ. Пуҫарӑва ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче иртнӗ Чӗрӗ планета тӗнче форумӗнче Чӑваш Ен ҫинчен ӳкернӗ фильм унта куракансен кӑмӑлне кайнине пӗлтернӗ, ятарлӑ приз илме тивӗҫнӗ. Кӑмӑллӑ ҫак хыпартан пуҫланнӑ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче вӑтӑра яхӑн саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Социаллӑ, культура тата коммуналлӑ пӗлтерӗшлӗ инвестици проектсене пурнӑҫлама ҫӗр лаптӑкӗсем кирлӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри муниципалитет пурлӑхне кӗрет, анчах та унӑн чиккине палӑртман. Ун пек чухне ҫӗр пайӗсене сутлӑха кӑлармасӑр тара пама йышӑннӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен республика фончӗн малашне аудитор ҫирӗплетӗвне хӑйсен сайтне тата республикӑри ҫул-йӗр инспекцине тӑратмалла. Ҫитес виҫӗ ҫулта авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли йӗркене ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ку ӗҫ ҫак программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Патшалӑх корпорацийӗнчен тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана муниципалитет контракчӗсемпе килӗшӳллӗн Улатӑр, Вӑрнар, Етӗрне районӗсене тата Шупашкар хулине куҫарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакан ют ҫӗршыв ҫыннисене вырӑсла экзамен тыттарасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак документа иличчен Раҫҫей историне, вырӑсла калаҫма пӗлнине ҫирӗплетмелле. Ҫав тӗллевпе вӗсен Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетне, Яковлев ячӗллӗ педагогика университетне е Шупашкарти электромеханика колледжне ҫитмелле. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра ӗҫлекен культура ҫыннине укҫа-тенкӗпе хавхалантарма палӑртнӑ. Конкурс витӗр тухсан муниципалитетри пилӗк культура учрежденине 100 000 тенкӗ парӗҫ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекен 12 ҫынна алшар пин тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Александр Петров.